Juk'ampi amtäwinaka. Paya urunaka saraqkana agosto phaxsita 1931 maranwa utt'ayasiwayi nayrïri escuela Warisata, Elizardo Pérez ukhama sutincht'ata. Uksanxa yatiqt'apxanpi indígenas jilatanaka, kullakanaka, kunatix nayra pachanakaxa janixay jupanakaxa escuelas yatiqañ utanakaruxa sarapxañapäkchintixa. Ukhamax akhama turkakipäwinakaw uka maratxa qalltawiraki educación tuqina, markachirinaka. Ayllu Warisata markanxa, 1931 maranxa tantachasiwayapxänwa Elizardo Pérez maynïripiri, ukkharuxa Avelino Siñani markachiri jilatanakawa khitinakatixa utt'awayapki yatiqaña uta. Uraqix taqikunas jupanaka ukhamaraki mayninakampiwa ucht'awayapxarakitapa. Kamsasasa qhanañchapxi nayra yatiqirinakaxa. Ist'añäni Paulino Quispe yatichiriru. Cuando ya abrieron la normal de Warisata, entonces yo niño, poco a poco, poco a poco ya subí, entonces yo estudié en la normal de Warisata. De allá salí profesor. ¿Y quiénes principales, bueno, entraban en esta escuela? El promotor principal de esa escuela era don Elizardo Pérez. Después, el director que había sido como primer director de allá fue don Eufrasio Ibáñez. Y después habían profesores que del mismo lugar que han sido los, no me acuerdo muy bien sus, los Rojas, exactamente. Y allá había así, de allá salieron los primeros profesores en esa época. Nayrïri Warisata yatiqañ utaruxa jaya markanakatpachaw purinipxirïtayna. Uka yatiqañ utatxa mistuwayapxarakitapaw maynïri yatichirinaka. Yamakisa, janiwa kullakanakaxa yatintapkänti. Lluqall wawakiwa yatiqañarux sarantañapa sasa amuyunakaw utjarakinxa. No habían mujeres, no habían, puro hombres estudiábamos y puro hombres hemos salido. Después de mí, unas dos, tres promociones después de mí ya habían mujeres recién. Poco a poco se ha implantado. Khaya pachanakanxa, Warisata yatiqañ utanxa taqi chuymampiwa yatiqirinakaxa jayllint'apxirïtayna akhamata. Warisata es el centro luminoso de radiación. La educación indígena se extiende por sus campos de acción. Surge la raza más poderosa por sus tradiciones, resistente con más fuerza.